Je tabuk to horni 8ta tam tongkha, tamno twilai tini dol dol phailaikha thana o? Hambai. Norok jotono saimano, thangnai 29 tarikni salo je Khumulwngo je Sarva Bharatiyo JP Nadda Khumulwngo phaimano twi kwrwngwi nai chini Lephunga, Bujongnagar, Wakhinagar area ni chini youth ni warriors rokni bumungwi ereng ereng je silchamung rwui case rwmani ba twi nai chwng khorang tisalaikha. Even tini borokni bail manwi nai borok motamuti je chwng asa khlaimani abono manma bagwi chwng tini oro thana o ringjagwi ma phaio. Khorok bwswkni bumung rok kalaijak tong? Bujongnagar, Wakhinagar area milwi nai khoroktamni mungwi case rwjak. Tongmani jorao, a jorao kwbangma chini Tipra Motharokni phaisingo allegation tisajakha. Chwngno false ereng ereng khlaiwi chini uporo case mamla khlaijakha. Ebong chwng o area o kwbangma bongni manwi khwnwi rok destroy rok swbai rok hwnwi chwng je report manmani, hwnkhe chini ereng ereng khlaiwi chini sakao je majra rwjakmano twiwi borok case FIR khaikha chini mungwi. Aboni yagulo chwng bebak chini o je Bujongnagar, Wakhinagar ni chini je Tiprasa tongnai rok, obono ereng ereng je chwngno alongo chopna naimani, obo chwng omo hai kheno chwng ma uansuknai. Kwbangma chini oroni local MDC tei Simna Tomakari MDC tei joto chini leadership rokni chai tongmung bai chwng lai thanai salo deputation rokbo rwkha. Rwmani bisingtwi chwng kaisa tini solution ongkhorwi phaikha. Chwng court o thangwi chwng bail petition khaikha. Bail petition khaimani bagwi ao kubui thansani phan tinini soi soi phunuk rwkha. O thansani phan je kunu jaga samung nangnai, boni bagwino chwng tini tongthoknani to kok ya, phiyaba dophani samung tangthani bo chwngno kwbangma chini kebengmung rok phaimano teibo omo swk bai thaklak, karon chini solution se chwng mana nangnai, permanent solution mankha khai oborok automatic no thik wng thanai. Tei thaisa ang obono sana muchungo, kwbangma chwngno bwskangni salo omo swk bai le to thakyano, phiyaba chwng youth rok, sikla rok, tabuk jodi o case rokno chwng jodi kiriwi, chini manthai soktaino chwng sanani thangwi chwng chopjaknani kiriwi nai, nogo jodi aswk tongkha khai, o demand kokhono chwng success khlai manglak. Boni bagwino ang kiriya, chwng joto kiriya, kiriyani kubui thansani phan chwng tini phunukjakha, nubo nukjakha, tani bagwi bail nani bound mankha. Karon bong thani kunu proof kwrwi, ereng ereng khlaiwi ani sakao tinta je majra rwjakmani, kwrwi manwi kunu pistol rok omo hai khe da ostro rok tlang thango rok hwnwi chwngno kwbangma false allegation rwui ani mungwi complain khaikha. Phiya tini investigation khaimani pore chini jara officer tongnai rokbo sothik todonto khaimani yagulo omo bebakno bound wngma thangkha. Tani bagwi borok amo hai kunu proof rimaliya, kunu evidence kwrwi. Chwng hai borok rokno tabuk Tiprasa rokno borok emon ekta chini thansano nugwi, o thansano kirijagwi borok chwngno kwbangma twi khai borok tola khiklaina naio, phiyaba obo maya chini thansa tongnai, thansani bisingtwi tini naidi, kwbangma borok rok chwng watwi no watwi hinyawi chini thansani phano chwng phunugo, bwskangni salo phunuk thanai, obo just trailer siko, tebo chini bwskango samung khlai tei tongkho, tebo choba kotor nangkhe chwng khlai thanai, chwng kiriya dophani samung khainani bagwi bwkhao swmai tangwi ongkhorjak, tebo kotor kotor samung khlaina nangma rokno chwng khlainai, chwngno.